bantu? Ini Mbak, anak saya itu kemarin nggak bilang batuk sama pilek. Ya, ada kartu berobatnya. Saya lihat dulu ya. Oke, ini sudah saya daftarkan. Kartu berobatnya saya kembalikan, ditunggu di depan, nanti dipanggil di Poli ISPA. Atas nama saudara Dian. Itu keluhannya apa ya? Batuk sama pileknya Bapak sudah berapa hari? 3 hari. Sudah pernah cek suhu? Belum. Demamnya berapa hari? Baru 2 malam. Demamnya naik turun atau enggak? Iya. Saya tensi dulu ya. Iya. Ini sih pinjam tangannya. Suhunya berapa? Tensinya 126/75 ya. Loh, kok adiknya nggak pakai masker? Saya kasih masker dulu ya. Nggak mau dipakai ya. Nggak mau. Soalnya biasanya itu saya nggak pakai masker, biasa aja Bu. Soalnya kalau nggak pakai masker nanti bisa menular ke yang lain. Nanti ampuh Bu anak saya. Dibawa aja dulu ya, dipakai ya. Nggak usah Bu, buat apa sih? Nggak apa-apa, nanti saya kasih dulu biar nanti nggak menular lagi ke yang lain. Oh gitu ya? Iya. Batuk demam sama pilek. Katanya udah aman, Mbak. Saya cek dulu ya. Adiknya ini kok nggak pakai masker, Bu? Kan baru pilek dong. Nanti kalau pakai masker ampak gimana? Harus pakai masker ya, Bu, ya ini. Nanti kalau susah gimana? Soalnya ini katanya berdampak, Bu. Nanti menular ke yang lainnya dari percikan itu. Katanya. Kan tapi batuknya nggak di depan orang dong. Lanjutkan pakai masker ya ini. Ini ya Bu. Kalau misalkan mau periksa ke tempat fasilitas kesehatan, kita seharusnya sebagai pasien memakai masker supaya tidak menulari ke yang lainnya. Seperti itu. Kalau nggak punya gimana? Kan bisa dibelikan, perusahaan sudah saya kasih juga. Dipakai ya. Itu saya juga harus pakai. Ada yang kerja, soalnya kan yang nggak pakai supaya tidak menulari ke ibunya juga, ke keluarga yang lain. Seperti itu. Oh gitu. Ya, seperti itu. Dipakai ya maskernya. Pakai deh maksudnya deh. Bu, ini kan adiknya batuknya berdahak. Kalau misalkan saya anjurkan untuk pemeriksaan lab, bisa mengeluarkan dahaknya atau riaknya enggak? Nggak bisa. Enggak bisa. Baik, kalau gitu habis ini ke lab nanti minta itunya ya, tempat dahaknya. Nanti ada arahan dari lab. Habis ini bisa ditunggu, nanti nunggu obat ya di depan. Ini cek darah juga kan enggak? Enggak, cuma cek dahak aja. Terima kasih Dok. Ya, sama-sama. Ini sih mbaknya batuk kok nggak pakai masker ya? Sudah, tadi sudah pakai masker. Iya, sekarang nggak dipakai. Enggak. Kenapa? Ngap saya Mbak. Mbaknya tahu etika batuk yang benar? Belum. Emang ada etikanya Mbak? Saya izin dulu ya, biar menjelaskan. Etika batuk yang benar itu yang pertama memakai masker, yang kedua bisa menutup mulut dan hidung menggunakan siku bagian dalam seperti ini. Kemudian yang ketiga bisa menutup mulut dan hidung menggunakan tisu, kemudian membuang tisu ke tempat sampah. Yang terakhir yaitu mencuci tangan dengan air mengalir dan sabun. 6 langkah benar. Seperti itu, Mbak. Jadi untuk mencuci tangan yang baik dan benar itu seperti berikut.
Langkah yang pertama yaitu mencuci tangan menggunakan air bersih. Lalu yang kedua menggunakan sabun dengan cara gosok telapak tangan, punggung tangannya juga masuk ke sela-sela. Dua tangan mengunci jempol kanan dan kiri, tunjukkan jari-jari. Bilas, bilas, bebas dari bakteri.